Hola, mi nombre es Gioconda Pérez, tengo 36 años y acudí a la clínica del doctor Rojas Pardini el año pasado porque venía padeciendo algunos malestares asociados al bruxismo. No me había hecho el tratamiento y a raíz este año de que empecé un embarazo, pues consulté con el doctor porque tenía los síntomas y los síntomas los tenía mucho más fuertes. El doctor me recomendó que procediera a hacerme el tratamiento lo más pronto posible y que yo iba a ver mejoría en corto tiempo en muchos de los síntomas. Cuando inicié el tratamiento, los síntomas que tenía y los que hoy en día ya a raíz del tratamiento que tengo se han desaparecido, han sido el dolor de cabeza, el dolor que tenía en la nuca, el dolor en los hombros, el cosquilleo, hormigueo en los dedos, la sensación también de dormido, que se me dormía, dedos de los pies, también el dolor en la espalda, que era en la parte baja de la espalda, ¿verdad? Cuando se me dormían los dedos de los pies, la sensación de embotellamiento de pensamientos que tenía, lo que es la pérdida de equilibrio, lo que eran los mareos. Todos estos síntomas, a partir del tratamiento que he empezado hace prácticamente 20 días, pues han ido desapareciendo y he mejorado también mi calidad de vida. ¿Qué síntomas se le han ido totalmente? ¿Perdón? ¿Qué síntomas se le han ido totalmente eso de la...? Sí, lo que son el cosquilleo, el hormigueo, la sensación dormida de los brazos no me han dado más. El dolor de cabeza constante, la migraña que tenía constantemente, que vivía todos los días con ella, los mareos, el vértigo que me daba también, el dolor en el cuello que iba asociado con el dolor de cabeza, la tortícolis cuando me dolía muchísimo el cuello, el dolor en los hombros, en la espalda también, en la parte baja de la espalda. Todos esos dolores y esas padecias se me han desaparecido a partir del tratamiento. ¿Y eran en los dedos de la mano y dedos del pie también? De los pies, sí, de los pies también se me dormían o se levantaban, se ponían como... Se contraían los dedos. El dolor también de la mandíbula, incluso ya puedo abrir la boca, ¿verdad? Y no siento el traqueo aquí en la mandíbula, no siento que se me traba. Los músculos, los dedos de los pies y la mano se le contraían. Sí, se me contraían. Sí, espasmo, sí, tipo espasmo, ¿Tanto de los dedos de la mano como de los pies? Los dedos de la mano y los dedos de los pies.